Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koumor hókor mazé zetará ham gorór, koumolla awaz dór, onorár awazoré, onorár hamoré Allaye ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Baki ziín niki koumoré dúka dibálla, koume dec no faibálla, hók no faibálla, ziín hodún dalal talal hodún asé yá, onoráre Allah taala baiththá thaimor mazé hálak gorouk. Manúic ín zorurot nái Rohingya koumottú. Tóile Allaye Kuranor mazé hoiyé dé, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Hé, dinor rosíre beggúne mozbutir sáñte dóro. Dinor uore kayem táki, dinor rosíre mozbutir sáñte dóro. "ولا تفرقوا", en ki? Tóile añára zodi mozbutir sáñte dóri dé óile, añáráre ki goríbo dé Allaye? Kamiyab goríbo dé. Zodi añára no dóri dé óile, añáráre kamiyab no goríbo. Duniyait no faiba, ahérat no faiba. Kiyá? Allar hókum no mano dé tolla. Hé hotálla, yiántu rifujir mazé, zibá niki yá koumoré awaz dór, añára uggúa party, RCPR hoiyóre de asé zibá niki awaz dóra. Ó báiyain, onorá ki manúic? Onorá ki Ruáingga? Naki Ruáinggar mukálef goróiya, naki Ruáinggare besóiya, Ruáinggare dúha dóiya? Yián tuáñra zano dé. Tuáñra fura duniyaire de asé dhík raidde hoódde iín cuni cuni basi basi ore loiyé dé. Fura duniyaire de hoór, dúha dór. Ruáinggare keéngorí dúha diba? Tuñí hon darajar manúic Ruáinggaye zane. Ki goródde manúic Ruáinggaye zane. Ruáinggare keéngorí dúha diba? Ó alem sáf ókkol, zottor ba hala goijjíbo. Hotá buzón né? Iín félai dógoi torika. Tuñí muttoki ódde óile héçe kiyólla awaz dór? Beimanor fúañti kiyólla awaz dór? Tuáñrar dóilla héndilla alem Ruáingga koume kobul no goré. Elómdar buli hoilé elómdaré Ruáingga koume kobul no goré, hín cóitan. Muttoki walaré Ruáingga kobul goré dé. Ziín dinor uore solé, ítararé alem hoó dé. Tuáñra de beimanor fúañti hoó dé. Kiyór awaz dór dé? Tuáñra sobse foóila zedún 200 manúic dol óiye buli hoór, 200 maincé tuáñrare sóun di no faribó. Tuáñra hoilá de no, añára hókumotor ham goijjí de manúic, Asúrar manúic, endilla endilla ham goijjí de manúic, héen hoó de no né? Tuáñrare honó Islami torika loiyóre sóun diya no zaibó, kiyá tuáñra sóun goríba? Tuáñra sobse foóila age Ruáingga bonti. Tuáñra añára MBC no loi, Boma Muslim no boni, Mema Muslim no boni, Rekáin Muslim no boni buli hoiyóre hagosor mazé lekí, añára hás Ruáingga así. Zodi añára Ruáingga no táiyore oinno koum bodoli, koumiyot bodoliyore zodi añára Ruáinggar nam dóri zodi añára awaz didde óile, añára zodi golot goijjí de óile añára guli diyore hótom gorí feliba 24 góntar bútore. Tuáñrar sóun nái. Bas héndilla ekkeda ekkeda hagos loi mojlis íbar mazé dakél go, dakél ó. Koumor muúntun dakél ó. Tuáñra iín hodún dúha kiyólla dór de? Duniyaire kiyólla dúha dór, koumore kiyólla dúha dór? Hé? Ki repartition goródde, hoçé repartition goródde re? E gadár fuain ókkol. Tor dec tor óiye né? Mogore fún lagai dór. Mogore marer hoó de, Moge marer hoó de, marer, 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 añáre edún mari félaiye, edún hótom gorí félaiye. Suddigga suddir damicor fuain ókkol. Ruáingga koumore hótom goilla. Besa kina gorí gorí. Aijja Ruáinggar party, RCPR, RCPR buli hoiyóre awaz dór dórai. Suddir biyakkol ókkol. Mehénnot gorédde ar hodúne? Tuáñra koumor nam dóri koumore bisibolla sór. Eé? Seder beder no goijjó. Seder beder no goijjó. Allaye tuáñrare hálak goríbo. Ar besa kina no háribo. Baáror besa kina ziín asé, beggún hótom ói giyé de hoón né? Ziín Ruáinggar namor mazé, lidaror namor mazé, baár mulukor mazé besa kina goijjíl, koumore duha dil, híin bekar ói giyé de hoón né? Híinor ar ham no solibó. Kiyá? Koumore bicí diyé né. Koumore duha diyé de. Duniyaire bicí de. Mozolum koum hoi hoi. Híin hótom ói giyé de hoón né? Tuáñra rifúzir mazé hótom óibolla zibá torika banaiyó, koumore torika, koumore hótom goríbolla, iín torika félai diyó goi. Allar waste. Beimainna awaz no diyó. Tuáñra Boma Muslim, Mema Muslim boinno de manúic, Rekai Muslim boinno de manúic. Tuáñra kintu Ruáingga Muslim óiba? Iín Bormaye foila cúrut politics, policy diyóre tuáñrar ziín niki neta, meta, elómdar, telómdar hoóra, cóitan ókkol, híinore age hótom gorí félaiye. Borma duha basé ma fura duniyai ma ek lombor. Híin hótom gorí félai baade, e fura koumore goríbolla ibá genocide goráiye de, e Ruáinggar de asé, kina hoó, elómdaror namor mazé dami sur dahait Bormar tabbe ókkol asé de, híin loi mili, Bormar hókumot loi buda Mog loi mili oro, Ruáingga koumore gulam banaibólla buli oro, baáre nili de ítara. Tuáñra yó yad asé, Ruáingga koum kuwalai, koumore duha dibolla partir nam dórodde né. Bodmaci awaz félai diyó goi. Zane táito mone hoilé, e bodmacor fuain, tuáñr to zane táito mone hoilé, awaz ín félai diyó goi. Añára de kolma fori fori Kuran Córif matát loi loi, añára Ruáingga de yián sobut di diyóre aiyó. Toi tuáñrare mani loiyum de. Tuáñra koumore duha no diyó ar. Rifúzir mazé tuáñra rifúzi boinna tuáñra Ruáingga hoódde né? Tuáñra hé Ruáingga no. Honna honna Ruáingga koume zane. Fura koumore dóngco goríbolla ziíne sór. Allah taala tuáñrare hálak gorók. Baittá thaimor mazé. Ín félai diyó goi, partir nam tam no dóijjo. Izzot, izzot, izzot lo. Tuáñrare beizzuti no gorí aijjó. Muúntu beizzuti óiba. Ei, Ruáingga koum, rifúzir mazé zedún asó, fura duniyar mazé zedún asó, Ruáingga koum, sóiyi ói zogói. Opozit no goríba. Ar asé rifúzir mazé zitara niki asó, ítara ziín niki Boma Muslim boinne, Rekai Muslim boinne, Mema Muslim boinne, manúic ín forók goró. Hítarare Ruáinggar lidar buli hoó, Ruáinggar elómdar buli hoó, no fúta maniba. Zintu fai intu seder beder goille, zintu fai intu lati mariba de. Añára Ruáingga ziín niki asé, Ruáingga beggún ettefak óiya. Tuáñra hoóde ettefak, ettefak, ettefak honó zorurot nái. Ziín mumin ókkol asé, imandar asé, beggún ettefak óiya. Nafak ziín asé, ín fak gorá foredde. Allah ye beggúnore hedayot douk, sóiyi usulor uore aiyóre, koum boni, insán boni, mumin boni óre, decor hók loibolla kucíc goró. Tuáñra Ruáingga no de, koumiyot bodoli, nationality bodoli, Ruáingga no de híne. Tuáñra añáre party buli hoiyóre fura duniyaire duha dódde yián golot no né? Héndilla duha ar no diba. Tuáñra zodi Ruáingga ódde óile, Mema Muslim no bono, Bema Muslim no bono, Rekai Muslim no bono, tuáñra Ruáingga ódde óile Kuran Córif matát loi loi golo héçe. Ziyán ofisor mazé boiyóre mocuwara gorór, híyan ma golo. Foila sobse foila tinnán hotá. Añí Bema Muslim no, Mema Muslim no, Rekai Muslim no. Añára Ruáingga Muslim, Ruáingga Tairensa. Hén hoiyóre awaz diyóre golo sai. Tuáñrare izzot ó goríyum, elómdar buli hoiyum, alem ó hoiyum, mastor ó hoiyum, noóile dale zalem hoiyum, bodmac ókkol hoiyum. Tuáñra Ruáingar lidar no. Ruáingar murubbi no. Ruáingar honó kisimor no. Tuáñra Ruáingar bisibolla fitna óite aiyó de. Onora iín awaz bon gorí felo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.